Hello everyone, mayam bukuramjari. Lapna lebanina koisu yausangdi yaubo phangdre adubu mathel sima mayam gidamakta share tawjage na ai mayam da share tawjarapane bako ado yen oina thongjarage mayam gidamakta ado thau haijare ko khangje kitang chawba ma lawrage na aina silver gi khangje oina thonge do silver gi khangje dati napkane na aina thau je kitang sumaina grease tawjare ko sumaina kitang taithoktragadi insang do kogi 사도 하박박한데 옌 마사도 하박박한데 납배가 아도 타우지 사레 지라 기땅 합절에 동가 ngaktang ngobirani do tezpata cinnamon hapaga ngaktang ngobirani ko yam ka hanbadi yadaba aduga tilo asoiba khara hapsanjarani ko do yense khara kallebo ko kanba habadi kogi lirabado yen aribado oireba kogi local gi yen neba koi kaudroi haigadra ado chanam asuba singa suba hapsanjare aduga ngaktang ngobirani ko ngaktang ngobirani smaina yam ka sandringe do in haptoine do maroi ke ke se ngobda mundragadi hawtabani na naina de jira phatigom powder ke ka loi hapsalorani kali mirch powder ni ko kali mirch hapaje kogi saje koi hangapano inchanga ga leitabado kogi mudang taraga leibado adu oibaneba duna kali mirch e koina ngauba kanda kitang smaina haphoragadi ko kogi yen ngobada kogi yellow changa ga ama leidaine adu oidabane kogi mudang changa ga nganu thongba gi machu gi type ta adumai ha tawbane ba ko adudugi kali mirch kitang happy hobo thongo kanda de inchang masaje hapsanjare ko the yen se ani nebako yen ani se amana sumaina khara mana khantu e maru marang to busing jina aduga kitang matong yawo kano do khantok charaga ne aina chicken gi singju semjage ne phuto ga thum kitang ha pa phuto thamgreba the sumain to ga ngaktang ngobirani aduga khamel sinba machu moro asuba hapangang thum ge ge hapaga ko ngaktang si su ngobirani thumje ngoba kanda thumje haphoraga di ko sa se ta manung da changeba adoi taragadi koigi sa chaba kanda koigi chicken chaba kanda cham bado oiroiba aduna ngauringe da thumje khara hapyo ba ko na mu khara mu hapa damaina tawbi ga tabane hai sum bamsa gaina thongba sum hairakpane ba ko ado alu kitang hapsanjare sumaina alu sidi ichanupi gine ichanupi sidi kallabani na ko lirabani na chaba do madi kya ngam do mandre ne alu si kitang hapirage dusmai toroga ngaktang ngobirani aduga machu masala koigi maharashtra gi masala ne je hapido imana bin pirakpani yam hawe adu kitang hapire ko aduga hawai thra khara adu ngaktang ngobirani machu se moigi masala se hek hapaga machu se mo olai judra ama leiri ba moigi maharashtra gi imana bin ne pirakpani ba ko agi best friend marathi ne adu mana pirakpani adu kitang hape machu jam phasai aduga mai flavor ji chu manam ma thokpa adum ain achat khudingi dum pirakadoine ma ado in loidore na haiba do kesi ma thabirake address to pir on hai aina sura kan hairo o ai thabira ai address to hairake na hai given do mayam singo bolora kan da ko ngauba haibadi khara munjala kadore hai kan da ina u morok se kitang hapire u morok akang bani ko atek pa hapagan hena maning nanam din numsiga da bani haribo ma jet khara mani hapsale aduga singa saba mahi asaba je hapaga ngaktang lon biraneba du kuina lon badi lolabane ba ko si se masagi mahi tholapatuga thau koigi thau du yaureba masagi kai haidoino koigi capsule loi kai wei tawba manungda ama yaureba ko aduduna masagi thau am thoksareba du mahaw am lei sigi yenje koi sum ayam matam da sumai sum sigum se dum leira dum chaeba ko koigi boiler gumbadi kya chadreba dum local gi chapana phare moi thadu o loiba kangbu do duduneba to ngaktang sije otlani makhaje kasandana baduga sawhalase duga thum do kitang hapjanjare ko loisalapda duga garam masala kitang hape do mayam kari lamdagi no so haibiramo mamangi da posta kari lamdagi no haibiramo na haibada do mayam haibire e delhi da kine antaki dum yam haibire ko duga injang gi maram da haibiro o ha do injang to hawni nga thongbagi da su hawri haire e dagi punil iron bagi na thagat pado adu da su mayam comment mayam pire comment pipire iba mayam bu su yam thagat chai aduga mafam dagi ena yingbi karma mafam da yingbi ai non haibado sum kari lamdai no haibiram bado ina asigi lamdai ju yengboire haibagi wakan yam nungai jabado adu poeba adu da na mayam adum yengbiriba jil inau
ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ